Wadidaw, wadidaw, lihat teman-teman. Di sini ada banyak sekali mainan berlumpur. Wow, lihat, tebal sekali ya lumpurnya. Wow, cepat teman-teman, kita masukkan ke keranjang ajaib ya. Widih, lihat teman-teman, sepertinya mobil ya. Cepat, cepat, cepat. Kita masukkan ke keranjang ajaib ya teman-teman. Wow, lihat, keren sekali. Widih, widih, yang ini kecil sekali ya. Kita muat ya teman-teman. Cepat, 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 cepat. Widih, mari kita bersihkan ya. Wow, topeng sepertinya. Widih, yang ini besar sekali. Wow, cepat, cepat, cepat. Kita langsung memasukkan ke keranjang ajaib ya teman-teman. Wow, keren. Langsung kita masukkan. Wow, mainan terakhir. Widih, langsung kita cari air bersih ya. Wow, widih, widih. Iya teman-teman, di sini ada air segar ya. Wow, langsung kita cuci ya teman-teman. Mainan pertama. Widih, lihat, kira-kira apa ya? Bim, salah bim. Wow, ternyata ada tembak M4. Take time. Widih, wadidaw, keren sekali ya. Langsung kita cari lagi ya teman-teman. Kira-kira apa ya ini teman-teman? Widih, langsung kita cuci-cuci. Wow, bim, salah bim. Widih, ternyata kereta cepat. Widih, wadidaw, berwarna putih dan besar ya. Langsung kita kumpulkan ya. Dan yang selanjutnya, kira-kira apa ya ini teman-teman? Besar sekali. Bim, salah bim. Wow, ternyata palutor. Wow, keren sekali ya teman-teman. Mari kita kumpulkan ya. Dan yang selanjutnya, widih, besar ya. Langsung kita cuci. Bim, salah bim. Widih, wadidaw, ternyata kereta Thomas. Wah, hai, berwarna hijau ya. Mantul, mantap betul. Dan yang selanjutnya, lihat, besar sekali. Kira-kira apa ya? Widih, bim, salah bim. Wadidaw, ternyata mobil transformer. Wih, hehe, keren, keren, keren. Mari kita kumpulkan ya. Dan yang selanjutnya, widih, widih, mantul. Kira-kira apa ya? Bim, salah bim. Wow, ternyata topeng Huluk. Wow, keren. Mari kita kumpulkan ya. Dan yang selanjutnya, lihat, kira-kira apa ya ini teman-teman? Widih, 1, 2, 3. Wow, ternyata ada loader. Wah, hai, keren. Mari kita kumpulkan ya. Dan yang selanjutnya, lihat teman-teman, beroda 4 ya. Kira-kira apa ya? Bim, salah bim.
Wow, ternyata mobil balap. Wow, mantul, mantap betul. Dan yang selanjutnya, lihat teman-teman, kira-kira apa ya ini? 1, 2, 3. Wow, ternyata mobil truk pengangkut rudal. Wow, amazing. Kita kumpulkan ya. Dan yang selanjutnya, lihat teman-teman, besar sekali. Kira-kira apa ya ini teman-teman? Bim, salah bim. Wow, ternyata mobil truk tangki. Wow, berwarna orange ya. Kita kumpulkan ya teman-teman. Dan yang selanjutnya, widih, kira-kira apa ya ini teman-teman? Widih, 1, 2, 3. Wadidaw, ternyata mobil truk kontainer. Wow, berwarna biru dan putih ya. Mari kita kumpulkan. Dan yang selanjutnya, lihat, kecil sekali ya teman-teman. Kira-kira apa ya ini? Widih, 1, 2, 3. Ternyata bus Tayo. Wow, lucu sekali ya. Mari kita kumpulkan. Dan yang selanjutnya, widih, berwarna hijau, tebal sekali ya. 1, 2, 3. Widih, ternyata mobil truk sampah. Wow, berwarna biru. Mari kita kumpulkan ya. Dan yang selanjutnya, lihat. Widih, mainan terakhir. Bim, salah bim. Wadidaw, ternyata mobil damkar. Wow, keren sekali ya. Mainan kita sudah terkumpul semuanya ya. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Bye-bye.